multigaming, j'étais nous retrouve pour une nouvelle vidéo. Donc là c'est un tuto, comment avoir 1 million d'argent, 1 million de clés et 1 million de tout ce que vous voulez sur ce serveur. Je vais vous faire montrer ça. Alors regardez en haut à droite tout ce que j'ai. Vous achetez tout ce que vous voulez, tout. Vous avez plein de personnages. Regardez, hop. Donc comment faire? Tout d'abord, il faut que vous désinstallez ce serfer. Et je suis désolé parce que je peux pas parler trop fort. Dès que vous l'avez désinstallé, vous allez sur Google, vous marquez zipichar comme écriture en haut là. Vous allez prendre zipichar, search and download. Quand vous avez pris, vous avez marqué ce serfer. Et là vous n'allez pas prendre. Regardez, vous descendez. Je crois que je l'ai raté. Ah voilà. Donc là c'est écrit zipichar.com-max score ce point. Donc là ce que j'ai fait, il faut que vous le fassiez très vite. Vous appuyez sur zipichar max score ce point et vous allez direct sur download. Donc vous êtes prêts? Je vais essayer de le faire. 3, 2, 1, go. Tac. Voilà. Donc je l'ai fait. Vous allez me dire pourquoi il faut y aller vite. Parce que sinon, ça va vous dire que vous avez un virus. Alors que c'est faux. C'est pas vrai, mais il faut que vous fassiez vite. Ok. Je vous reprends quand le chargement est fini. A tout de suite. Voilà, l'installation est finie. Comme vous pouvez le voir. Vous appuyez dessus. Vous mettez installer.